teile kõigile. Täna on 15. detsember ja tere tulemast tagasi uude nädalasse. Meie mõtlesime emaga, et me tahaks minna kinno. Me läheme vaatama Täht on sündinud. Nii et see on meie plaan. Sina mul tegi meile natuke tünga. Seekord mina sõidan. Ma olen õppesõiduk. Jehu! Igatahes kell on juba 6 läbi ja 1 minut ja 2 minutit. Ja siit see hakkab seanss, nii me läheme vaatama, kas me saame üldse pileteid. Me tahtsime T1 minna, nii et we will see. Halva koha peale ka ei taha vaata. Lähme esimene kord sinna üles. No nii, me lähme siia. Otsereportaas. Seal lapsed jooksevad. Siin saab nendega sõita. Appi kui palju lapsi. Error. Näete, vaata, selline emotsioon on mul. Aga me saime piletid, me oleme happy, yes. Eelmine kord, kui me käisime kosmose Sinamonis, siis natsod olid mega halvad, nii et seal ma ei soovita natsod süüa. Aga natsod ei olnud ka head, aga siin on kommid. Nii et seekord proovime komme ja kukat. Ma ei tea, kas me proovime popcorniga või mis sa arvad? Popcorni või popcorni, viinutatud liha ja popcorni ja komme ja kõike. Võtame snäkke, aga siin on nii suur valik, me tahaks komme ka nii. Ma tahan... Aha. Nii, me oleme kodus tagasi. Mõtlesin, et ma räägin lihtsalt natukene sellest filmist. Mul on praegult väike kriisiolukord jälle tervisega. Ma olen hästi läbi ja mul on hästi paha olla hetkel. Pea nagu megalt valutab. Ja ma olen mega uimane, nagu te võite näha, mul põhimõtteliselt silmad on täielikult kinni. See Täht on sündinud, see film, see oli mega hea. Me teadsime, et see on nagu hästi emotsionaalne ja hästi siuke pisarakiskuja, aga me ei teadnud, et see nii emotsionaalne on. Aga täiega soovitan teile seda vaatama minna, et kui te ei ole veel seda näinud, siis see on üks film, mida vaatama minna. Igatahes olen hästi unine praegu. Kui me lugesime sealt, mis on kirjeldus sellel nagu rohtudel, et ma võin segast juttu ajada, nii et ma vabandan, kui ma vahepeal segast juttu ajan. Mu hääl hakkab ka ära minema. Kõik asjad juhtuvad. Ma pean mõne välja kohuta. Aga okei, davai. Peace. Näeme homme. Hei teile kõigile, täna on mitmes 16. või? Täna on 16. detsember, juba 16 päeva on detsembrikuud olnud. Täiesti uskumatu. Teate ausalt ka, kui ma saaks ema filmida, siis te saaksite sellist kino. Aga vot, te ei saa kino. Peate minuga leppima. Aga igatahes ja täna on jälle selline päev, et me läheme kinno. Ups. Kuna Sinamon kinos on hetkel selline pakkumine, et sa saad kõik piletid saad 5 euroga, siis miks mitte seda võimalust ära kasutada ja käia kinos. No, me lähme Eia jõule vaatama, Eia jõulit Tondikakul. Ma usun, et sellest saab ilmselt üks Eesti jõuluklassikatest, et hakatakse iga-aastaselt vaatama. Enam vaadata üksinda kodus. See usu mind, see jääb. Üksinda kodus jääb. Ma arvan. Mis te arvate, kas üksinda kodus jääb ikka väga pikaks ajaks veel jõuluklassikaks? Ma arvan, et jääb. Meil on pool tundi aega, nii et jõuab äkki. See on valmis. Tervitus Karumummu. Ohutusspetsialist Steve. Näed, peavad sõidu ajal olema. Tema küll varsti minestub ära varsti. Mul hakkab endal paha teda vaadata. Ja nüüd emme saab oma hirmust lahti. Ei saa. Issand, ma käib kuhugi juhus käib läbi.
no nii. Kes kõrgust kardavad, nüüd on teie meelis koht, kus olla. Ma ei rääkinudki teile sellest filmist, te ei kujuta ette, kui te ei ole seda näinud, siis palun minge vaatama, sest meil on täielik jõulutunne praegu haige. Ma on lihtsalt... Palun minge vaatama seda, palun, see on kohustuslik. Nagu, ma hakkan iga juhul seda vaatama, ma tahan veel ühe korra seda vaatama minna, kui mul vähegi võimalus on ja ma tahan seda koju osta ja see on parim film. Me jõudsime koju. On nii suur jõulutunne kuidagi praegult nüüd peal ja ma tahaks nagu samamoodi lihtsalt minna Tallinnast ära ja minna kuskile maale, kus nagu lihtsalt nagu tahaks niimoodi minna maale ja tõmmata endale asjad selga ja lihtsalt nautida talve, metsa. Hommikust sõbrad, täna on 17. detsember ja täitsa lõpp. Ainult nädal aega on veel jõuludeni või nagu ainult see nädal ongi töönädal ja siis on finito. Uskumatu. Kuna meil unustasin ka avada oma advendikalendrit, siis avame, vaatame, mis meil avamata on. Siin on 15. Jee! Kom. Kom. Aga mis meie tänane hommikune plaan on see, me lähme sinna arsti juurde, kõigepealt anname vere ära ja siis lähme tööle. Ja üleval säravan hui kelsu. Sel ööl ei usu ma silmi, kuna see ilms. Ma olen nii õnnelik praegult. Vaadake, Nuiameles. Sellepärast me kuulamegi Liis Lemsulu seda jõululaulu. No nii, käisime kliinikas just, või haiglas ära, võtsime vere ära ja nüüd ja teate, mis juhtus täiesti ime. Põhimõtteliselt ma sain endale silmaarsti ajaga nagu mega kiirelt, et siin nagu väga 10. jaanuar sain juba aja, kuigi mul öeldi mingi siis kui ma telefonis rääkisin, öeldi mulle, et ega meil vabu aegu ei ole enne märtsit, aga ei, sain. Nii et see on järjekordne ime lihtsalt. See teeb mind nii rõõmsaks, et ma sain nagu silmaarstile ka veel aja. Just tegin päris pikk kus ma võtsin ära, see oli mingi jalgrattur. Igatahes tegin päris pikalt tööd ja nüüd mõtlesin, ma tulen korra jalutan natuke ringi ja tuulutan natukene pead ja puhkan silmi. Ma loodan, et on seal blenderis, et seal on seda ingveri šotikest, sest ma tunnen, et mul kurk täiega valutab ja ma ei taha õigeks jääda. Tulime oma lemmikkohta sööma praegult siia barbecue-mäkki ja tead, kus on või? Me saime kanatiibade asemel hoopiski kanavarbad, nad näevad välja nagu mingi kanavarbad. Me sõime ära, ütleme nii, et need olid imelised, need olid ideaalsed. Alguses me vaatasime, et need on väiksed. Nad panid meile rohkem 6 asemel 8 ja väga hea oli. Jum-jum. Tere hommikust! Täna on 19. detsember. Just käisin Magdalena haiglas MRT uuringus. Ja ma hommikul üldse ei jõudnud filmida, kuna mul oli hästi suur siuke nerv oli ka siis. Ja ma teen täna kodukontorit. Nagu algus oli kõik okei ja siuke väga nagu chill. Mingi hetk mul nagu tekkis siuke, ma ei tea, mitte hirm, aga lihtsalt nagu selline griipi vahepeal. Aga ei, kõik on hästi. Ja lisaks veel ma sattusin täiega nagu enne seda ma sattusin täiesti paanikasse, kuna mul on siin oli ennem kõrvarõngas siin üleval ja seda on hästi raske ära saada. Ja ma mõtlesin lihtsalt mingi täiesti lõpunud, ma ei saagi nagu minna siin, nagu proovisin seda ära võtta. Ma olin lihtsalt mingi, kuidas see võimalik on, kuidas ma ei saa seda ära. Lõpuks sain ära, siis ma olin lihtsalt mingi thank God. Nagu päriselt ka, ma olin mingi tänu jumalale lihtsalt. Hei, täna on 20. detsember. Hetkel on siis selline olukord, et praegult on juba õhtu.
sellepärast, et ma unustasin oma mälukaardi koju ja siis ma ei saanudki filmida, aga täna oligi täiega tore see, et oli töö, siis ma sain käia oma töökaaslase Kirstiga lõunal ja see oli hästi vahva, täiega tore oli temaga. Ma tegin esimest korda liikuvat nii-öelda jõulukaarti. Proovisin teha ja saate aru, ma sain hakkama sellega. Põhimõtteliselt see on valmis või nagu ma tahaks ainult seda saada kuidagi GIF-i vormi, praegu on see nagu video näol, aga siis see on valmis ja teate mis. Oi, see võttis mul nii kaua aega. Või nagu, ei, see ei võtnud kaua aega, aga see oli suhteliselt raske. Siis ma tegin, oi tere Roki, ma tegin seda esimest korda. Aga ma sain hakkama sellega ja mulle täiega meeldis, sest nagu see huvitav, mida teha. Ja lisaks veel täna meil oli selline asi ka, et me saime kõik sellised nagu kingitused töö juures, jõulukingitused nii-öelda. Võtsime mu lemmik lemonaade. Ütleme nii, et see on the best. Ja nüüd me lähme Jukusse. Minu oma. Me ei lähe siit poest ära. Me siis lähme siin. Issand jumal. Kas kogu selle tere hommikust või täna päevast. Täna on 21. detsember ja täna on siuke viimane tööpäev enne pühi ja teen siin väikseid oste. Käisin Lassi poes ja ostsin endale väiksed vannipallid, mitte endale, kingituseks ja nüüd vaatan veel, kus äkki saab mingeid jõulukinke veel, sest mul on praegu lõunapaus, ma sõin 2 banaani ja mõtlesin, et tahaks veel midagi, sest enam ei ole üldse aega. Ma ütlen teile ausalt, praegu on läinud kingi otsimine päris edutult või noh, okei, selle olen saanud, aga midagi muud ei ole. No nii, sõbrad, liigun terminali poole, aga mul on teile nagu haige uudis. See on jõhkralt lahe, minu jaoks hästi suur sündmus. Põhimõtteliselt ma tegin täna ja eile, või noh, eile alustasin, tegin sellise liikuva kaardi, jõulukaardi nii-öelda siis JC Deco'le. Kuna me ei saanud tehniliste tingimustele sellega hakkama, et nagu me saaksime seda klientidele saata niimoodi, et ta liiguks, siis oli niimoodi, et alguses oli mingi okei, et saadame siis lihtsalt nagu pildina seda. Siis läks natuke aeg mööda ja siis tuli mu ülemus nagu minu juurde. Kuule, et aga paneme selle hoopiski digiekraanidele. Ja ma olin mingi, mis asja? Et meil on nagu JC Deco'l on siis ka erinevad nagu pinnad, nii bussipeatused, reklaamtahvlid kui ka siis digiekraanid. Ja põhimõtteliselt ma tegin veel juurde 4 kujundust, või noh, kokku on 4 kujundust ja te võite neid näha digiekraanidel. Vot, nii et minu jaoks täna hästi suur päev ja see teeb veel suuremaks, kuna ma lähen Toompeale ja meil on jõulupidu. Ma ei tunne küll väga nagu ennast selliselt, et ma tahaksin midagi korraldada nii-öelda, et mul on hästi suur väsimus ja peavalud, aga ma üritan hakkama saada. Ma loodan, et saan hakkama, aga davai, lähme sisse vaatame. No nii. Tšau. Tšauki. Nice. Pane meile tuled vaša. Nüüd tore. Me hakkame mängima siin, et nagu see on kook. See on kook. Mul on veits ägedam. Meil on veits ägedam. Lihtsalt saab nugis. Ootame oma jäätisimasinat meie oma. Meie oma. Ühesime mõtlesin jäätisele. Kaunistusega kaamast kookust. Tere! Ciao! Nüüd ei ole näha. Nüüd on.
meil jõudsid jäätismasinad ka kohale, siin on jäätisvahvlid ja siin on jäätismasinad. Soi tööd ja me saime Gretaga just selle koolituse ka, nii et saame oma CV-sse. Tere! Kipun siia kaamerale. Jah, kipud jah. Aga tore, mulle meeldib.